He kaupapa e ora ai te reo o Ngāti Whakaue i roto i ngā whakatupuranga o āpōpō. Nō tēnei wiki nei i whakapuaretia ai te puna akoranga hou o Ngāti Whakaue e te Minita i ngā Take Mātauranga e Anne Tolley. Hei whakamārama mai i te ngako o tēnei kaupapa whakahirahira, ko Mītai Rolleston, kaumātua o Ngāti Whakaue, tohunga tēnehi hoki i tōna wā. Mītai, tēnā koe e te pāpā. Kia ora koe e Scotty, tēnā koe. He aha ngā rerekētanga o tēnei puna i ētahi atu i roto o Rotorua? Te nuinga pea, ko te reo o Aotearoa ka, o Ngāti Whakaue ka rongo atu rā ngā tamariki i ngā mea e noho mai rā ngā kaiako i roto o tēnei o a tātou puna. Ka rongo rā i a rātou i tō tātou reo o Ngāti Whakaue, puta atu rā hoki ki ngā tikanga, o tātou tikanga me ngā kawa o Ngāti Whakaue. Ana, koinei rā, ka tīmata mai rā o tātou mokopuna tamariki ki te, ki te ako, ā, ki te rongo rā hoki i tō tātou reo. Nā, kei te puke o Pukeroa te puna nei e tū ana, me te aha, he puke tino rongonui tērā, nē rā? Āe, āe, he puke tino nui. Ā, tino whakahirahira rā hoki tērā. Ā, nō Ngāti Whakaue tērā, I tukuna atu rā te nuinga o te puke nei ki te hōhipera o Rotorua, ana e tū ana hoki tēnei tō tātou hōhipera i tēnei wā. Tokohia ngā tamariki ka manaakihia e te puna akoranga o Ngāti Whakaue? I tēnei wā, e 20 ngā tamariki e haere ana ki te kura i tēnei wā, engari kei te āta Tatari mai ētahi atu e 20 anō e tatari mai ana kia uru atu rā ki te puna nei. Ā te tau kei te haere mai, ana, ko rātou rā tēnā ka tīmata mai rā i te tau kei te haere mai. He aha ētahi atu kaupapa whakaora reo, whakaora tikanga rānei e whakahaerehia ana e Ngāti Whakaue i tēnei wā, Mitai? He āhua nunui haere ngā ēnā, ēnā mahi i roto i a Ngāti Whakaue kia whakakaha tō tātou reo i runga i ō tātou paepae, ana, ko tino tīmata mai rā tērā i ngā tau e whā kua pahura ake nei i tīmata mai rā a tātou ngā mea e hiahia ana ki te ako i te reo kia kaha rā ō tātou paepae, ā, ko tētahi anō kua puta atu rā ngā whānau, ā, me kī ai ngā whānau katoa, pērā i te, te koroua, te, te, te tama me tōna wahine me ngā tamariki, ā, ka haere tētahi tangata e, e āhua mōhio ana ki te tuku, ki te ako i te reo, ka haere ki roto i te whare, o tēnei whānau, ana i reira ka noho, ka kōrero i roto i te reo, kia whakakaha rātou. Nā te mea, te, ka nui ngā tangata i roto i a mātou, i roto i a Ngāti Whakaue, e tino hiahia, e, e tino hiahia ana ki te, ki te ako tō tātou reo. Āe. Tika. E te pāpā e Mitai, e mihi nui ana mātou o Te Karere ki a koe mō tō whakawātea i a koe i tēnei rā. Kia ora rawa atu koe. Ā, kia ora rā, sorry. Kia ora rā.